No minu lugu on natukene teistsugune, sest ma ei ole ju tegelikult personalijuht. Ma olen tegelikult hoopis professor ja õpetan hoopis tudengeid. Aga see vajadus õppida personalijuhtimist tuli ikkagi minu igapäevasest tööst, kus ma puutun kokku inimestega ja ma pean tegelema inimeste juhtimisega. Ja kui ma selle nii-öelda selle magistriõppekava ette võtsin, et vaadata, mida siin siis õpetatakse, siis tõepoolest absoluutselt kõik ained, mis seal õppekavas olid, ma vaatasin, ja mul on vaja tööpsühholoogia ja tööprotsesside juhtimine ja värbamine ja majandusarvestus personalijuhtidele ja kui ma selle õppekava aga niimoodi läbi käisin, siis ma sain aru, et see on koht, kuhu ma tahan minna, sest tegelikult kõik ained tundusid olevat sellised, mida ühel inimesel või inimesel, kes tegeleb inimestega, on vaja. Mulle väga hästi sobis ka see, et õppetöö toimub üle nädala. On nagu pikk nädalavahetus, mis tähendab seda, et ma sain õppida ilma, et see segaks minu igapäeva tööd. Ja see oli nagu minu jaoks väga oluline, sest kui see oleks olnud selline päevane õppe, siis igapäeva toimetuste kõrvalt ei oleks olnud lihtsalt võimalik. Väga oluliseks ma pean ka seda, et kogu õppetöö käib teooriapraktika käsikäes. Et ei ole ainult see, et ma istun loengus ja kuulan mingit tööpsühholoogia, mingisuguseid teoreetilise aluseid, vaid et alati need teoreetilised alused kuidagi rakendatakse ka sellistesse praktilistesse ülesannetesse. Ja kui sa oled nutikas, siis tegelikult kogu selle õppiaja jooksul saad sa ise enda ettevõtte jooks ära lahendada väga palju probleeme. Ehk et ma võib-olla julgustan kõiki, kes otseselt võib-olla nad ei ole personalijuhid, aga nad tegelevad inimestega seda õppekava kaaluda, sellepärast et see tõepoolest annab teoreetilised teadmised, praktilised oskused ja ka sellise võimaluse strateegilist mõtlemist arendada, et kuidas siis oma töökohal inimestega paremini hakkama saada.